Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Алена Артемкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вунӑ ӗнерен сакӑрвуна ҫитернӗ. Вӑрнар районӗнчи фермер патшалӑх пулӑшнипе хуҫалӑхне ӑнӑҫлӑ аталантарать. Халӑхсен йӑли-йӗркине сӑнлакан куравпа паллашрӗҫ, плов тутанса пӑхрӗҫ. Шупашкарта узбек культурин кунӗ иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ фестивальсем тата премьерӑсем. Оперӑпа балет театрӗнче ҫӗнӗ сезона хатӗрленеҫҫӗ. Кашнине ырӑ чунлӑ пулма, ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Рима Антонова вунултӑ ачин хисепне, хӳттине туйса пурӑнать. Республикӑра 240 пин гектар ҫинчен тыр-пул вырса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 26 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш центнер. Пурӗ 644 пин тонна тырӑ пуҫтарнӑ. Ҫапла Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин планне туллин пурнӑҫланӑ. Улатӑр районӗнче те вырма кал-кал пырать. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулса курчӗ. KPI агропӗрлешӳре ҫурхи тулӑ выраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхра вир кӗрпипе рапс акнӑ. Республика Пуҫлӑхне хуҫалӑхра усӑ куракан хальхи технологипе паллаштарчӗҫ. Ҫанталӑк уяр тӑрсан ҫак эрнере вырмана вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ кунта. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн Нина Шпилеваян сӑмахӗпе, кӑҫал Улатӑр тӑрӑхӗнче тухӑҫ аван, гектартан 30 центнер. KPI агропӗрлешӗвӗн хӑш-пӗр уй-хирӗнче ку кӑтарту 49 центнерпа танлашать. Пушӑ выртакан ҫӗрсене сухаласа акассипе те аван ӗҫлеҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр 1500 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Михаил Игнатьев улатӑрсене лайӑх ӗҫленӗшӗн ырларӗ, тухӑҫ аван, апла тӑкаксене саплаштарасси иккӗлентермест терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр тӑрӑхӗнче пулни пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Ял хуҫалӑх темине тӑсса Вӑрнар районне куҫатпӑр. Унти Алексей Фадеев фермер сакӑр ҫул ӗнтӗ мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетет. 2012 ҫулта вӑл пӗрремӗш грант илсе ӑратлӑ вунӑ ӗне туяннӑ. Икӗ ҫул каялла патшалӑх программине тепӗр хут хутшӑннӑ. Фермер пулӑшупа мӗнле усӑ курнӑ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Ак ҫак ӗнене эпир вуниккӗмӗш ҫулта килчӗ. Вӑл Зорькӑн самый пӗрремӗш ӗне пулать пирӗн. Алексей Фадеев хӑйӗн хуҫалӑхне вунӑ ӗнерен пуҫланӑ. Вӗсене Шупашкар районӗнчи Альтикассинчи хуҫалӑхран туяннӑ. Тата 25 пуҫ валли ферма тунӑ. Юратнӑ Зорька паян та хуҫине сӑвӑмпа савӑнтарать. Миллион ҫурӑ ытла грант фермера алӑ ҫавӑрса яма пулӑшнӑ. Алексейӗн пуҫарӑвне Елена мӑшӑрӗ те ырласа йышӑннӑ. Паян вӗсем иккӗшӗ пӗр-пӗрне хавхалантарса ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ Отиккӑвӑ ҫывӑхӗнче ҫӗр пуҫ валли хӑтлӑ ферма ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна кӑҫал ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче тума пуҫланӑ. Объектра ӑста специалистсем, Ижевскри сӗт компанийӗнче тӑрӑшакансем вӑй хураҫҫӗ. Ӗнесене кӑкарса тӑратмалла пулать. Ӗнесем айӗнче резиновый ковриксем пулаҫҫӗ. Молокопровод пулать. Ӗҫлекенсен те ҫӑмӑлрах пулать. Ҫӗнӗ йышши поилкӑсем ҫакасшӑн кунта эпир. Лери фермӑсенчен кунта световой конек пулать, вентиляци лайӑх пулать ҫӗнӗ йышши фермӑра. Кашни персоналӑн рабочи комнатӑсем хӑйсен пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ комплекс хакӗ вунтӑватӑ миллион тенке яхӑн. Укҫан ытларах пайне вунӑ миллионне патшалӑх панӑ. Ыттине фермерӑн хӑйӗн саплаштармалла. Ҫавӑн пекех грант укҫипе фермерсем вунпилӗк пуҫ ӑратлӑ ӗне илнӗ тата выльӑх апатне полиэтиленпа чӗркемелли хатӗр туяннӑ. Ҫӗнӗ техникӑпа кӑҫал пин те ултҫӗр рулон утӑ хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Питӗ лайӑх упранать, питательнӑй ӗнесен валли пулать темелле. Халь ҫуллахи вӑхӑтра та кӑна ҫытарма пуҫланӑранпа даже ӗнесем сӗчӗсене те хӑпартрӗҫ темелле. Питӗ лайӑх. И хӑй те ӗнесем те лайӑх ҫиеҫҫӗ, чем симӗс курӑкран. Паян хуҫалӑхра сакӑрвунӑ пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсенчен ҫуррине сӑваҫҫӗ. Ӗнесем пурте ӑратлӑ. Пӗри талӑкра вӑтамран вунсакӑр литр сӗт антарать, 30 литр параканнисем те пур. Чӗртавара Пӑрачкав районне леҫеҫҫӗ. Выльӑх апатне тӑватҫӗре яхӑн гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ытлашши утта ял ҫыннисене те сутаҫҫӗ. Ӗҫре Алексейпа Еленӑна виҫӗ ывӑлӗ пулӑшать. Туслӑ ҫемье пысӑк тӗллевсемпе пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра ӗне шутне ӳстерме пӑрусем валли ҫӗнӗ комплекс тума ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Шупашкарта халӑх пуҫарӑвӗпе ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Машин лартмалли вырӑнсем, ача-пӑча вылямалли тата сывлӑха ҫирӗплетмелли лаптӑксем тӑваҫҫӗ. Ярмӑркка урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗн картишӗнче тирпей-илем ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Иртнӗ виҫӗ эрнере кунта ҫул юсанӑ, машин лартмалли хушма вырӑнсем тунӑ. Ҫумӑнах спортпа ача-пӑча вылямалли лаптӑк. Ун патне пыма брусчаткӑран тротуар сарнӑ. Йӗри-тавра йывӑҫ-тӗм, симӗс газон. Ӗҫе тумашкӑн ҫак ҫуртра пурӑнакансем 217 пин тенкӗ пухнӑ. Ку вӑл пӗтӗмӗшле тӑкаксен 15 проценчӗ кӑна. Ыттине вара пӗр миллион та икҫӗр ытла пин тенкине Шупашкарпа республика хыснинчен уйӑрнӑ. Ҫурчӗпех пӗр шухӑшлӑ пулса ятарлӑ программӑна хутшӑнакансем тата та пур. Ун пек инициативный бюджетированиепе тата пирӗн виҫӗ проект хатӗрленӗ. Гагарина урамӗ 27-мӗш ҫурт, Шумилова урамӗ 23-мӗш ҫурт, трактор тӑвакансен проспекчӗ 56-мӗш пӗрремӗш корпус, иккӗмӗш корпус, виҫҫӗмӗш корпус, виҫӗ ҫурт пӗрле ҫак ӗҫсене проектсене хатӗрленӗ. 2020 ҫулта ҫак программӑна кӗртсе ярасшӑн. Тӗнчипе паллӑ ӑсчах, ҫӗршыври синологи никӗслевҫи Никита Бичурин ҫут тӗнчене килнӗренпе 242 ҫул ҫитрӗ. Вӑл ҫуралса ӳснӗ Шупашкар районӗнчи Бичурин тата паянхи самана музейра ҫак ятпа кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут конференци иртрӗ. Пысӑк ӑсчахӑн ҫуралнӑ кунне Чӑваш Енре кӑна мар, тӗнчипех паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӳкеҫри ун ячӗллӗ музей халӗ ҫуллен Бичурин вулавӗсем йӗркелесе ирттерет. Малтанласа эпир пилӗк ҫула пӗрре ҫеҫ ҫӳллӗ шайра ҫавӑн пек республика шайӗнче конференцисем ирттерсе пыраттӑмӑрччӗ. Вара ку ҫителӗксӗр тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах пысӑках мар конференци евӗр эпир Бичурин вулавӗсем ирттеретпӗр. Унта ҫӗнӗлӗхсене, енчен те мӗнле ҫӗнӗ произведенисем пичетлесе тухаҫҫӗ, вӗсемпе паллаштарма тӑрӑшатпӑр. Бичурин вулавӗсенче ӑсчахӑмӑрӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне кашни ҫулах тӗрлӗ енчен тӗпчеҫҫӗ. Кӑҫалхи конференцире икӗ тема палӑртнӑ. Пӗрремӗш секцире ӳнерҫӗсем Бичурина халалланӑ картинӑсем, иккӗмӗшӗнче ҫыравҫӑсем хальччен ун ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем. Йӗркелӳҫӗсем шкул ачисене те пӗчӗкрен тӗпчев ӗҫне явӑҫтарас тесе тимлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ученӑй пирӗн территоринче ҫуралса пӗтӗм тӗнчинче, пӗтӗм ҫӗршывра паллӑ ҫын пулса тӑни, ӑна пурте пӗлни, ун ӗҫӗсем ҫавӑн пек пархатарлӑ пулни пирӗншӗн пысӑк, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир яланах ҫакӑн пек 2012 ҫултанпа пырать ҫакӑн пек чтени, Бичурин чтени тесе кашни ҫул ирттернӗ ҫӗрте хутшӑнатпӑр. Пӗрле калаҫатпӑр тата мӗн туса ҫитерме, мӗн тума пулать ҫак енпе малалла, малалла пирӗн ачасем, ҫамрӑксем пӗлтӗр тесе. Тӗнчипе паллӑ ӑсчахӑмӑр ҫинчен кӗскен каласа хӑварас пулсан, вӑл Шупашкар районӗнчи Типнерте ҫуралса ӳснӗ. 1799 ҫулта Хусанти тӗн академине пӗтернӗ те унтах вӗрентме пуҫланӑ. 1802 ҫулта ӑна Иркутскри мӑнастырь архимандричӗ тата тӗн семинарийӗн ректорӗ пулма сӗнеҫҫӗ. 1807 ҫулта пирӗн ентеш вырӑс тӗн миссийӗн пуҫлӑхӗ пулса Пекина тухса каять. Унта 1821 ҫулччен пурӑнса Иакинф манах Китай чӗлхине тӗплӗн вӗреннӗ, историпе, географипе, философипе, астрономипе, медицинӑпа, ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ трактатсене куҫарнӑ. Раҫҫейри, Вӑтам Азири тата Китайри нумай халӑхӑн чӗлхине, историпе культурине тӗпчес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ Бичуринӑн пурнӑҫӗпе тӗнчери историксем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов. Чӑваш Енри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче узбек культурин кунӗ иртрӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Чӑваш Енре узбек халӑхӗн культура пӗрлешӗвӗ 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян унта пин ҫурӑ ҫын шутланать. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчех пирӗн тӑрӑха килнисем халӗ кунтах мӑнукӗсене ӳстереҫҫӗ, хӑйсен тӑван чӗлхине упраса ҫамрӑк ӑрӑва парса пыраҫҫӗ. Йӑхташӗсенчен аякра пулсан та культурӑна аталантармалли майсем кунта аван пулнине калаҫҫӗ. Пӗрре килсен нумайӑшӗ Чӑвашра яланлӑхах юлать. Хӗзір Чебоксарыдамыз. Яхшы. Шупашкар халӑхӗ, Чӑваш Енре пурӑнакансем пурте ырӑ кӑмӑллӑ, лайӑх ҫынсем. Эп кунта эрне каялла кӑна килнӗ. Хальхи мана пурте килӗшет. Тавах сире. Ҫак самантпа усӑ курса тата пӗтӗм узбек халӑхне пысӑк салам калатӑп. Уява аякри хӑнасем йышлӑн хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Узбекистан Республикин Хусан хулинчи тӗп консулӗ Фариддин Насриев та пулчӗ. Пухӑннисем Туслӑх ҫуртӗнчи нацисен культурин пуянлӑхне сӑнлакан куравпа паллашрӗҫ, узбексен пловне тутанса пӑхрӗҫ. Узбексен пловӗ питӗ лайӑх. Чи тутли? Чи тутли питӗ лайӑх. Ҫапла чӑвашла та калаҫаҫҫӗ узбексем. Тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен йышне кӗрекен икӗ республика паян тӗрлӗ ҫӗршывра пулсан та туслӑха мала хурать. Узбек халӑхӗ питӗ туслӑ халӑх. Ҫавна кура пирӗн ҫак уяв Туслӑх ҫуртӗнче иккӗмӗш хут иртет. Вӑл яланах питӗ капӑр, чаплӑ пирӗн патӗнче иртет. Вӗсем пирӗнпе яланах ырӑ кӑмӑлпа, яланах пӗтӗм вӑй-хӑвачӗпе хӑйсене парса ӗҫлеҫҫӗ. Узбек культурин уявӗнче икӗ ҫӗршыв хушшинчи экономикӑпа социаллӑ ҫыхӑнусене ҫирӗплетесси пирки калаҫрӗҫ. Предпринимательсем пуҫтарнӑ, паллӑ ҫынсем, тӗрлӗ предприяти руководителӗсем ҫав тери интереслӗ ыйтусем сӳтсе яваҫҫӗ. Ку тӗрӗссе каласан, пӗрремӗш пирӗн ҫакӑн пекки тӗлпулу культура урлӑ, духовность урлӑ ытти халӑхсемпе туслӑха ҫирӗплетсе социаллӑ пурнӑҫа, экономика ыйтӑвӗсене аталантарса пирӗн малалла каймалла. Ҫавӑнпа та эпир паян питӗ савӑнатпӑр ҫакӑн пек пысӑк тӗлпулу иртнӗшӗн. Узбек культурин кунӗ Туслӑх ҫурчӗн уяв залӗнче тӑсӑлчӗ. Пухӑннисене тӗрлӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем, сӑвӑҫсемпе юрӑҫсем савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров, Артур Галкин. Оперӑпа балет театрӗнче ҫӗнӗ сезонта мӗн кӑсӑкли пулать? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр, ҫавӑн пекех вунултӑ ача амӑшӗпе паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Газета «Пенсионер Чувашии». Всегда с вами. С 9 по 11 сентября выставка-продажа в городе Чебоксары в ДК тракторостроителей. Новая коллекция шуб от ведущих фабрик Пятигорска. Норка, каракуль и новинка сезона Мех Керли. Меняем старую шубу на новую. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. К нам скорее приходите! Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Газета «Пенсионер Чувашии». Всегда с вами. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Оперӑпа балет театрӗнче ыран юбилейлӑ утмӑлмӗш сезон уҫӑлать. Куракансене пысӑк гала-концерта йыхравлаҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Глинкӑн «Руслан и Людмила» оперӑри сыпӑксем янӑрӗҫ. Ҫӗнӗ пултарулӑх сезонӗнче оперӑпа балет театрӗнче «Вечер в опере» проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ку вӑл вырӑс тата чикӗ леш енчи классикӑлла музыка концерчӗсен ярӑмӗ пулӗ. Пӗрремӗш каҫа вырӑс оперине халаллаҫҫӗ. Ниҫта май килмест, артистсем те чупаҫҫӗ, администраци те чупать, театрта пӗр кану та ҫуккӑ. Иртен пуҫласа каҫчен репетицисем. Халӗ пирӗн пуҫланать 12-мӗш сентябрьте сезон уҫӑлать. Утмӑлмӗш сезон. Унта пирӗн пулать вырӑс опери, ӗнтӗ русский опера тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав оперӑпа пуҫлатпӑр концерт, гала-концерт, питӗ пысӑк концерт пулать. Пӗчӗк куракансем валли театрта сезон уҫӑлнӑ та ӗнтӗ. Канмалли кунсенче артистсем вӗсене ача-пӑча спектаклӗсен фестивалӗнче кӗтеҫҫӗ. Программӑра «Дитя и волшебство», «Кантервильское привидение» юмахсем тата «Щелкунчик» балет. Аслисем валли те кӑмӑллӑ парне хатӗрленӗ. Концерт лаптӑкӗсенчен пӗри малашне фойере пулать. Чи малтан унта «Бастьен и Бастьена» опера кӑтартаҫҫӗ. Ку сезонта та йӑлана кӗнӗ тӑватӑ фестиваль иртӗ. Опера тата балет, чӑваш кӗввипе опереттин уявӗсем, ҫавӑн пекех «Юные дарования Чувашии». Ӑна кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Оперӑпа балет театрне Раҫҫей тата республика шайӗнчи грантсене тивӗҫни аталанма пулӑшӗ. Укҫа-тенкӗпе фестивальсем ирттерме тата ҫӗнӗ спектакльсем лартма усӑ курӗҫ. Вӑл шутра Римский-Корсаковӑн «Царская невеста» оперине сцена ҫине кӑларма кӑна 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эпир, конечно, питӗ савӑнатпӑр уншӑн. Ку тарана ҫитсе ун чул укҫа парса курман пире. Ну, халӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр, уже пӗтӗм цехсем ӗҫлеҫҫӗ. Художниксем те, костюмсемпе, режиссерсем те веҫ ӗҫлеҫҫӗ уже мӗнле малалла скоро пуҫланать пирӗн репетицисем. Питӗ вӑйлӑ пулмалла, ниҫта май килмест. Кун пек япала пулса курман чӑнах та. Эп эп уже хам нумай 25 ҫул ӗҫлеп театрта. Кун чул укҫа паман. Костюмсем икҫӗршер таран костюм пулать ҫӗлеҫҫӗ малалла. Ку опера чӳк уйӑхӗнче пулакан опера фестивальне уҫма тивӗҫ пулӗ. Унсӑр пуҫне театр ача-пӑча наци балетне лартма республика Пуҫлӑхӗн грантне илнӗ. Ку спектакльпе Пӗтӗм тӗнчери 24-мӗш балет фестивальне уҫма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куракансем ҫӗнӗ юрӑҫсемпе паллашма, паллӑ артистсене ҫӗнӗ рольсенче курма пултарӗҫ. Утмӑлмӗш сезон юбилейсемпе те пуян. Уяв каҫӗсене чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Альпидовская, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Михаил Макшанов, Татьяна Тайбахтина, Татьяна Прыченкова тата Людмила Яковлева хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Виктор Степанов. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Вишенер ялӗнче пурӑнакан Римма Антонова пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш степеньлӗ Ача амӑшӗн мухтавӗ орденсене тата Ача амӑшӗ героиня хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Вӑл вунултӑ ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Мӑшӑрӗпе сакӑр хӗрпе сакӑр ывӑл ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Йывӑрлӑхсене парӑнман сакӑрвуннӑри хисеплӗ кинемипе сюжетра паллаштарӑпӑр. Римма Ивановна уяр ҫанталӑкра кил умӗнче ал ӗҫ туса ларма кӑмӑллать. Ҫакӑ ӑна хӑй вӑхӑтӗнче шалкӑм ҫапнине парӑнтарма пулӑшнӑ. Паянхи кунччен те вӑл куҫлӑх тӑхӑнса курман, куҫӗ халӗ те ҫивӗч. Иртен-ҫӳрен хисеплӗ ватӑна сӑмах чӗнмесӗр иртсе каймасть. Вунултӑ ача ҫуратса ӳстернӗскер яланах туслӑ ҫемье пирки ӗмӗтленнӗ. Ӑна, пӗччен хӗрачана, ашшӗн пиччӗшӗ ҫитӗнтернӗ. Мӑшӑрӗ Николай Дмитриевич та ҫемьере пӗртен-пӗр ывӑл пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлешсен вӗсен пӗрешкел ӗмӗт пулнӑ – пысӑк ҫемье ҫавӑрасси. Ман никам та ҫук тӑван. Кунта качча килтӗм, кунта та пӗчченех. Ман арҫын тоже никам та тӑван ҫук. Турӑне тӑрса Турӑран ыйтрӑм. Ҫапла сӑх-сӑх-сӑх Турӑран ыйтрӑм. Турӑ ача патӑр мана терӗм, ачасен тӑван пултӑр терӗм. Вот мана Турӑ итленӗ вӑхӑт пулнӑ. Римма Ивановнӑн пӗрремӗш ачи вунсаккӑрта, вунулттӑмӗшӗ 45 ҫулта чухне ҫут тӗнчене килнӗ. Килтех ҫуратнӑ. Пульницӑна кайма вӑхӑт ҫукчӗ, тет. Ялта садик пулман, ачасене хунямӑшӗ пӑхса ҫитӗнтерме пулӑшнӑ. Мӑшӑрпа кӑна ӳстерме йывӑртарах пулӗччӗ, тет кинеми. Ачасене хытӑ пӑхӑр. Алӑра туя ун яланах. Шыва кӗме каятчӗҫ пӗве ялта. Пӗве пурччӗ пирӗн. Кулатчӗҫ ачасем. Анчах ҫитсе кӗпесене хывӑнатпӑр тет, мамак пырать уж пирӗн туя йӑтнӑ тет. Шыва кайса вилеттеруш тесе хӑваласа кӗпесене йӑтса тараттӑмӑш тесе кулатчӗҫ мамакран. Каярах аслисем кӗҫӗннисене пӑхнӑ, ҫуртра пурин валли те вырӑн ҫитнӗ. Ачасене тӑхӑнтартма ҫи-пуҫ енчен йывӑртарах пулнӑ. Апат-ҫимӗҫ лавккаран туянман, хӑйсем туса илнӗ. Ялан ӗҫленӗ, ҫавӑнпа тутлӑ-ҫитлӗ пурӑннӑ, тет Римма Ивановна иртнине аса илсе. Мӑшӑрӗпе вырӑнти хуҫалӑхра вӑй хунӑ, кӗркуннесерен 3 тонна ытла тырӑ илнӗ. Килте яланах икӗ ӗне тытнӑ. Хурне те тытнӑ, кӑвакалне те тытнӑ. Кил хушши тулли выльӑхчӗ. Компост сыснасем ҫитӗнтереттӗмӗр. Икӗ сысна. Пӗр сыснине пусатпӑр хӗл каҫма, пӗрине ҫу каҫма. Выҫӑ ларман ачасемпе. Ҫӑнӑх авӑртса килетпӗр. Ик кунта пӗрре ҫӑкӑр пӗҫерсе кӑмака, ҫак кӑмакана сакӑр-тӑхӑр ҫӑкӑр пӗҫерен, ҫулла тата ытларах пӗтет ҫӑкӑр. Вӗри апат ҫимасть, йытать те тӑхса чупать, песок сапать, ҫу сӗрет. Хӗлле кӑмакара апат. Лачра пӗр хуран ҫакнӑ та лаҫ ҫинче икӗ комната пӗр комнатинче ҫималличчӗ, сӗтел, вӑрӑм сӗтел туса пачаҫҫӗ. Ҫапла ҫитӗнтӗмӗр. Ачисем ӳснӗ май ватӑ асламӑшне хӑйсем пӑхма тытӑннӑ. Пурте ҫемьеленсе кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Кӳршӗ ялта пурӑнакан ывӑл-хӗрӗ амӑшне кунсерен тимлесе тӑраҫҫӗ. Аякри хуласенче пурӑнакансем час-часах килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫуркунне Рима Ивановна 80 ҫул тултарнӑ. Ҫавра ҫула уявлама пурте пухӑннӑ. Пурне те палламасть колса пӗтрӗҫ манран юбилейре. Ыйтап, тахҫан пӗрре куратпӑр та, сан пӗлен ҫамрӑксем ҫитӗнеҫ, улшӑнаҫ. Хам ачисене анчах пӗлеп. Мӑнуксене палламасть вӗсем. Рима Ивановна ачисене ырӑ чунлӑ пулма, ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Халӗ тӗпренчӗкӗсен хисепне, хӳттине туйса пурӑнать. Пирӗн Саратовра пурӑнса Юркка ятлисем килчӗҫ, куҫса кунта. Вӗсем халь Ядринта пурӑнаҫҫӗ Ямӑсра. Сасӑна пулӑшмалла пулч. Ҫурт илсе пулӑшрӗҫ. Баньӑсем строить турӑмӑр халӑхпа кайса пӗр-пӗрне. Ниҫта та, нихҫан та ним ырласа та ҫакланман. Ҫавӑнскер ҫитӗнтернӗ пире. Воспитани хороший. Рима Антоновӑна колхозра тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, ачасене тивӗҫлӗ ӳстернӗшӗн чылай награда парса чысланӑ. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗн хисеплӗ ҫынни. Ӗмӗр ахаль иртмерӗ. Хама телейлӗ тесе шутлатӑп, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.